Аҟәыӷареи ахаҵареи рымҩа захьӡу ашәҟәы азкуп Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иԥсҭазааратә мҩеи иҳәынҭқарратә усуреи. Аҭыжьымҭа автор, ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа ашәҟәы аҩра далагеит 2011 шықәса рзы. Уи шьагәыҭс иаиуит автор 2000 шықәса рзы иҟалҵахьаз аудиои авидеонҵамҭақәеи. Иара убасгьы араҟа ахархәара рымоуп ихарҭәаау анҵамҭақәа, Сергеи Уасил-иԥа ибзиан дыздыруаз ргәалашәарақәа. Дара анҵан Нхыҵ Кавказ ареспубликақәеи Ҭырқәтәылеи Краснодартәи атәылаҿацәеи рҟны. Иазгәасҭар сҭахуп, ашәҟәы мшыҩуп ҩбызшәала, аԥсышәалеи урысшәалеи. Ари Сергеи Уасил-иԥа ибиографиа азкуп, ихәыҷра инаркны иԥсҭазаара далҵаанӡа. Уи адагьы аџьабаа дуӡӡа иадылбалеит Екатерина Гьаргь-иԥҳа, Сергеи Уасил-иԥа дызхылҵыз иуацәа, иҭахцәа рҭоурых ду. Ари раԥхьаӡа ноуп ишыҟаҵоу азыҳәан иаҳарак аинтерес амоуп ари ашәҟәы. Насгьы иазгәаҳҭар сҭахуп, иара аполиграфиатә аганахьала даара ибзианы еиҿкаауп. Нас атекст, хәы змам атекст адагьы, ирацәаӡаны иацуп асахьақәа. Аԥсны аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь изку ашәҟәы ҭыжьын Краснодар. Иара атираж 2000 ыҟоуп. Ашәҟәы аҭыжьра алыршан Аԥсны аминистрцәа реилазаареи иара убас ашәҟәы автори рымчала. Иҭыжьуп ҩ-бызшәак рыла, аӷьырак урысшәала. Сергеи Уасил-иԥа изыҳәан ашәҟәыҩра ари иҭакԥхықәра дууп, иагьуадаҩуп. Избан акәзар, Аԥсны иахадаз, зџьабаа рацәаз, уи аԥхьагьы акыр зыхҭызгахьаз ауаҩы иҭоурых зегь зҩуеит ҳәа уалагар, иуадаҩхоит, хымԥада. Аха абри ашәҟәы аҟны еизгоуп еиҳа ԥсыхәа змам, хра злоу, иара иԥсҭазаараҟан дызнысыз иԥсҭазааратә мҩа. Хымԥада, иабшьҭрагьы, Багаԥшьаа рҭоурых, уи рҭоурых дууп, иреиӷьыз аҵеицәа зларакәыз ала 37-тәи ашықәсқәа рзыҳәан идырӡуаз аҵара змаз ракәын. Иҭакԥхықәра дууп, аха иара дуаҩы лашамзи, имшьҭа бзиамзи, сгәы иаанагоит иара анагӡара, аҩрагьы, анагӡарагьы, аҭыжьрагьы иара имшьҭа шыбзиаз еиԥш иманшәалан иҟалеит ҳәа. Ашәҟәы аҭыжьра иадгылаз аминистрцәа реилазаара, Валери Рамшьыхә-иԥа Бганба напхгарала, иара убас аҵара аминистр, аминистр Адгәыр Пата-иԥа Какоба инапы иҵихит абри ашәҟәы. Абарҭ рҩыџьагьы дара ирыдгыло рҩызцәагьы нарыдкылан, иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ашәҟәы аӡыргара мҩаԥган Сергеи Уасил-иԥа иқыҭа гәакьа Џьгьарда. Уи алахәын иҭаацәа реиԥш акыр изааигәаз пату иқәызҵоз ауаа. Сергеи Багаԥшь иҭаацәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит ашәҟәы аҭыжьра аус иахаҵгылаз зегьы. Ауаҩреи ақьиареи рыгәра згоит абас лассы-лассы, иҳәалон Сергеи Уасил-иԥа. Арҭ ажәақәа Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь зымаҵ иуаз ижәлар рзы есымшагьы аҵакы рымазаауеит. Алиас Корсаиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.